Бүгін күлөр күһүн маңнайгы күнэ саха народный поэта Наталья Ивановна Харлампьева төрөбүт күнэ. Жон билинитин, истин керексебилин ылбыт, сүрэгин туппут күндү суруячыбытын ис сүрэх бититтен эгардалийбит. Эппит тылың аагаачы дуухатыгар инникитин да чөпчү тие турдун. Кыахтаах кынаты, ырас халлааны, бары жолу соргуну. Айылар хонон ааһаллар, хоон чумпу хаппахчатыгар. Уран тыл абылаңар, кинилер уя омостоллор. Белейлere хаһан да хаалбат, кистенеллер суолларын, төннөллөрү да маттиеленмет, ким де билбет аяннарын. Кинилер саараан ылаллар, поэты уйгурду бакка. Ахыналлар, алгыыллар, бейетигер де биллербекке. Ол ихин поэт барахсан, тыла добун, санаата сырдык, кыага кыра да буоллар, санаата сүдү үрдүк.